Sudah mako? Satu, dua, dua. Iya, gaya bebas. Tiga.